kui oled reisil, siis tuleb sõita puhta autoga, sest meil on kombeks niimoodi ka, et ei ulata või. Perega teeme niisugust pulli, et kui me oleme kuskil pikemas reisil, siis meil tavaliselt see auto määrdub siin Läti-Leedu Poolaga ära ja siis me puhta autoga reisile saaks, siis me käime vahepeal siin self-pesulates ja nüüd me Silveriga otsustasime ennem, kui me sõidame sinna Morelo tehase juurde ära, siis teeme auto puhtaks, sest oleks tore ikkagi puhta autoga ära parkida sinna teiste vahele. Lähme siis vaatame üle selle Morelo tehase. Laseme Aldol natuke rääkida ka, mis ja kus me üldse asume ja mis siin toimub. Aga noh, näete ise, siin see Franke seisab. Ma ütlen, Eestis oli see väga suur, siis siin nende autode kõrval väga suur enam ei ole. Aga mul on siin siuke tunne, et järgmine aasta, 2026 on mõni Morelo kindlasti Eestis olemas, kui nii jätkub. Aga vaatame. Kuule, Aldo, hommik. No tere hommikust. Räägi, kus me oleme üldse? No nagu te näete, see on Morelo Stelplats siin. Ja et meie autod tunduvad ikka jube pisikesed olema siin nende Morelode kõrval. Aga see ei ole kämping päris või? Ta on Stelplats või siukene, ta on nagu kämping, aga kus ei ole lihtsalt kõiki neid mugavusi ei ole, ütleme, vetsu ja dusse ei ole. Aga noh, ütleme, et no Moreloga tuled, ega sul pole vaja ka. Absoluutselt, et sul on vett on 500 liitrit ja elektrit kusjuures siin saab. Saab, jah? Ja. Aga piiratud koguses nagu ikka tavaliselt. Nii, ja meie ees on tegelikult see tehas ju. Tehas on seal üleval. Aha. Siit juba paistab see, et me lähme siit nüüd ringiga, kõnnime sinna ülesse mäest, kus me eile alla sõitsime ja lähme siis tehase hoonesse sisse. Tere hommikust. Aga äge. Ühesõnaga vaatame seal sees, kas meid sisse lastakse ja siis mis me seal näeme. Kui alkomeetrid väljas ei ole, siis lastakse ikka sisse. Alkomeetrit ei ole. Aga meid on päris palju, seekord vist on need, ma teis 21 bussi oli siis siin platsil või? Ei olnud 21, meid jäi vist kokku, busse jäi sutsu alla 20 ikkagi, sest et viimase hetke paar loobujat oli, kes ei saanud tulla. No vaata tempot ka. Ja. Guten Morgen. Jah. No siin on showroom, jah? Ei, mina ei filmisin ikka teid. Mina filmis. Guten Morgen. Sorrois. Ma ütlesin, et siin on tegemist vähe teistsuguse kohaga. Aga mis oli eelmise aasta mudelil oli ilusad kapid, siis uuel tehtud on vaata hästi minimalistlikuks. Aga see plastik nagu mind ei häiri. Aga seal, kuidagi ta on nagu... See on see moodne maailm, täna noortele ei müü muud moodi vist. Jaa, aga ma ütlen, et ei, see on ikkagi äge. No näed, siit võtad, paned auto siia sisse ja... Pesumasin on ka taga, vaata. Sama pesumasin, jah. Ma räägin, et see on jumala hea aparaat. Täpselt see sama toode. Siia ei mahu normaalne auto sisse. Mini mahub siia. No, on kõrge, jah. See oleks juba keeruline. Meil isegi Eestis pole taevas nii kõrge. Sellega Napolis on hea pitsa ja. Külgboksi teha. Külgboksi, jah. Aga noh, vaata, tehniliselt on tegelikult ägedad. Kõik on ilusti pandud. Kõik on väga hästi need läbiviigud, kõik on läbi mõeldud, kõik on korrektne. Ei ole mingit kuradi sasipundart. Kui on sasipundar, siis on ära peidetud. No näed. See on ikkagi sinu põhikodu. Pigem. Jah. No nii, Eerik, kas sa nüüd leidsid endale midagi või? Veel mitte. Veel mitte või? Jaa, õige auto veel sisse ei mahu taha garaaži. Me ikkagi otsime edasi. Et see hetk, kui see klõks käib, see täna kindlasti ei juhtu. Sinu puhul on ilmselt 911 või ära mahutada. Ega siin miniga. Aga kataloogis oli ju 911 oli väga hea peal. Jah.
no kuule, tegelikult on ju rajupill. Ma ei saa kepsu minna, täis peal kukud ennast sodiks siin. Miks sa? Voodist välja kukud trepist alla. Päris rets. Kurat, kus mees ikka otsib ikka mingit hädase vigu, et ma saan aru sellest, et raha ei ole, aga saad aru... Ei, aga seda ei tunnista. Muidu on kõik üliäge, aga mis asjad need on? No mis siis on? No LED-riba ei oska keegi kuskile sisse panna ilusti või? tead, et LED-riba ma tarbib liiga palju voolu. voolu. Sa ei ole teinud Tiit endale juba bussiehitusfirma. Jah. Ma ka ise imestan. Isegi imestan seda. Siin on vähemalt hambaharjad, aga see igal ühel on enda oma kuhu. See häda on selles, et kui Tiit hakkab busse tootma, siis need on kuradi maailma kõige kallimad ja need Eesti taevas jääb ka madalaks. No mul on samasugune. Ei, nagu mõtle, kui mõnus, et magnetiga on pandud, mul on kaval. Meil on ka. Meil on ka. Meil on riidekapisse. Tahate näha, et meil tulge minu kabesse, mul on need igas kapis. Sellised või? Ja täpselt Samasugused. Uspiga Oh laed. my god. See laed täis ja kestab kuradi kuid seal. No see Ma olen 2 korda laadimist. See ei ole ju eesmärk 400 000 bussis. Ei no mul ei ole 400. No jaa, ma räägin, kus me praegu oleme. Kuule, siin on vaata Kätu ja Aini unistuste kapp, et Kätukapp ja Aini kapp. On jah? Jaa, 2 kappi. Oi, mul No vot, 4-sotine buss. Jah, kiivrid. Kiiver peas peab olema. ei kurat, kuule, ma ikka ei kiru. Veel ei kiru või? Jah, aga kapp on äge. Ma vaatan, mis siin põhjas on. Seifis või? Seif on tühi. Kuule, see Aare näpis. Aga keegi on juba selle tühjaks teinud. Pangarööv on tühi. Okei, seal on väikene tööstusluuk. Kusjuures vaata, tegelikult on hästi lahendatud. Ei, Kaabrid sa käivad kanalitest. jah. Mitte nii nagu Ei, mõne. no kui sa vaatad kappidesse, siis tegelikult on hästi pandud asjad. Siin on vähemalt vaata saad riiuleid. Jah, teed enda maitse järgi. Lähme siit, ma tulen korra kaameraga siit. Meil niisuguseid monitore pole ilusaid suuri. See on Mercedes originaalid. On jah? Jah. Need on Mersu originaalid. Ja esiteks on vana inimestele, pimedatele on see. No nüüd leidsid omale auto või? See on ilgelt äge. On ju? See, no see avarus. Jah. Ja see on muidugi vaata slide-out. Jaa, see on aru. Aga see... Tuleb Viljar slaidiga või? Ei, tule nalja teed. Mul ei ole kuradi, mul eelarve ei luba siukseid asju, ma ainult eelarve lubab vaadata neid. Lähme järgmisele. Lähme järgmisse. Vaatan väljast ära, vaata, siin on need. No tegelikult on hästi lahendatud kõik, vaata, siin on Victoroni peale tehtud, on ju? Ja saab ilusti ligi kõik asjad. Jah. Käib üles, aga ära sa nüüd vasta seina tõsta seda. Empire Liner, jah? Siia käib auto sisse. Ma näen, kuna vaata silmal on rõngid. Siin on ka see osa asja lahendatud, vaata. Jah. Filtrid asjad saad siin kõik, näed, pehmed voolikud. Ja pehmed pannakse tegelikult reeglina nüüd juba igal poole. Ja. Kestavad kauem. No esiteks ma räägin, mul ju paisus niimoodi, et klappidega kõik veed välja. Välidušikene. All on ka tal midagi või ei ole? All vist ei ole. Siin on kütusepaak seal pool. Ja. Korralik kapna. Jah, siia mahuvad juba suusad sisse just kottidega. Ja sinu puhul on suusad oluliselt panna. No veel väikse rattaga. 19,5, mitte 22. Mitte 22,5, jah. Ilmselt see kõrguse pärast on see. Gaasi ees on siin, vaata, põranda sees. 6 astet. Et kui üles jõuad, väsid ära. No nii. Siin ei ole enam Mersu originaalkaabel. Äkki saad hooldada varsti niipsud? Eks me näha. Eks me näha või? Või no eks me näeme. Näed, need on need samad peeglid, mis mul oli. Näed, siin on nüüd need samad digipeeglid. Ja miks neil on ikka see suur baranka, mitte väikene? Veokates on juba väike rool. Siin on ikka... Ja, aga see on vanema mudeli peal tehtud. See on vanema mudeli peal tehtud, see on pikemalt seisnud.
Teil kui vaatasid videot, siis neil on juba uued on teise põhja peal. Nii, sina oled tava voodiga eest. Ja see on praktiline eestvoodiga nõudepesumasin. Bossi induksoon. Ma olen korra vaatan magamistoas ka. Nojah, garaaži peal sa oled päris kõrgel, eks? Jah. Siin on tehtud ilusti valgustus, vaata. Mis siit läheb? Ventilatsioon. Vetsupotti lasid välja õue. Yeah, it would be a little bit more streamlined, of course, in terms of safety. But then we will have 15 more. Okei, lähme kõik koos. Küsisin mehe käest siin, et see ekskursiooni läbi viib, et kahjuks ta meid seal sees ei luba filmida. Ma küsisin, ei luba filmida, et midagi pole teha, et siis me peame leppima sellega, mis ma tulen pärast, kas me tuleme tagasi pärast? Ja, me tuleme siia tagasi, siis ma ei jõudnud nagu väga hoolega vaadata kõik asju. Välja pandud autod vaata üles filmida kõik. Jah, aga võtaks mingi kruvi, võtaks kuskilt lahti midagi või vaataks sisse ja alla ja... Jah, küsiks, et kas mootorid ka saab sippida? Jah, ei saab. Ma olen neid aktorseid sippinud küll, need iivekuid. Miller, mul on nüüd numberi vees, ma ütlesin sulle. Ja. Ei, lahe kogemus, ütleme nii, et sellist asja tegelikult ei võimaldata iga päev, et sa saad Morello tehasesse tulla ja näha seda telgitagust ja sellepärast on äge, et see Motorhome meid kaasa võttis. Nii et mis autoga ma ise järgmine aasta sõidan või ülejärgmine aasta või kaugemas tulevikus, eks see paista, aga see on üks auto, mida tegelikult lähemalt vaadata küll. Me kahjuks ei tohi sees filmida, nagu ma ütlesin teile. Aga põhjuseks ei ole mitte see, et nad hoiaks mingit saladust, vaid põhjuseks on see, et seal praegu hetkel on aktiivne töö, 2000 inimest teeb tööd ja ta ei saa teiste eest otsustada, kas nende nägu võib filmi peale jääda või mitte. Ja see on siis põhjus, miks me filmida saame. Muidu, kui oleks täna vaba päev, siis oleks saanud teile ka näidata seda tootmist, autosi natukene seespoolt, altpoolt ja neid asju ka, mida reeglina sealt ei näe, eks ju. Aga seekord nii. Siin inimesi pole, äkki siin saab filmida. Isolatsiooniks pandud. Jah. Näeb kvaliteetne välja see värk on ju. More or less equivalent to the Mercedes-Benz Actros in terms of performance. Long distance chassis, not like the Eurocargo or the Ertigo. You can also see the frame. It's just much more than a typical Daily, which is next to it. Also much higher, much sturdier. You can see the wheels, 22.5 inch. You can see the big tank, big AdBlue tank. And already, what you can see as well, all of our vehicles are rear-wheel drive. We have Oi. Slangpaumiga pääres. Ma ei saanud peaaegu see filmile. Ei no, kui te poleks karjunud, me poleks aru saanud, et midagi oleks juhtunud. Sinu viimase hetke oleks filmile saanud. Katki läinud. Aga õnneks teda targad tõkke. Kuidas Eerik suri? Morello oma lemmikauto kuradi slangpommi all. Ma istun siin Iveco platvormis Alcoven masinas. Tead, kui sees oled, siis algul ei saa arugi, kus sa oled. Aga täitsa arvestatav ruum on siin üle, on siis voodi ja siit kaudu saab tegelikult kabiini. Väljast näevad need Iveco Alcovenid päris nagu koledad välja, aga tegelikult nad on ülipraktilised autod. Mäletan, ükskord olin aastaid tagasi oma Aadriaga sõitsin Saksa kiirteed ja siis see pani 150-ga mööda, siis mõtlesin, joh, ei tii. Aga need kannatavad sõita küll. Vom Aufbau ist es eigentlich immer
miks mul on tunne, et siin käib mingisugune mõttetöö praegust? Esimene kommentaar oli või? Noh? See on üldse suur. Tegelikult on see jumala mõnus. No tegelikult võtame nüüd nagu loogiliselt, et millega nagu on võimalik sõita Euroopas ringi, Lõuna-Euroopas, nii et ei oleks iga sõit stress. Ja. Ma ei tea, kas see praegu ei tundu üldse stressirohke. See on veel vanema mudeli peal, vaata vanema rooliga Mercedes. Kas te sõidate Antslasse? Kui vaja, raha teeb imet. Antslasse veel mahuks võib-olla sisse. Aga ei, aga ta on mõnus tegelikult, vaata. Mulle see lounge... Ja see mulle ei meeldi, et sellel on see kuradi iste nii. Miks? No, see on turvaline, jahutatud. Mulle just meeldib see. Aga mulle ei meeldi see voodi näiteks, et ta on nii Aga kuidas sa selle ära keerasid? Siit ikka samas kohas siit poolt. Naks või? Siin on ikka kuradi, siin peab ikka pidu panna. Enjoy your time still in Germany. Have a good, safe, most importantly safe trip and a wonderful time. Thank you so much. If you allow us, we will still... No siit saabki lõpetada. Tõmmati otsad kokku, sooviti head teed. Ja mis ma veel kuulsin on see, et Motorhome on siis Baltikumi ainukene Morelo esindus, nii et turupotentsiaal on päris suur. Ja noh, mina vaatan siin omale meeldivad mudelid kindlasti hoolega läbi ja siis eks saab tulevikus otsustada, kas vahetame kabe välja või ei vaheta. Aga igal juhul see, mida me nägime seal tehases, seda kvaliteeti, seda, kuidas need asjad kokku pannakse, kui paksud on need seinad, kuidas on see mööbel tehtud. See on hoopis teine tase, millega me oleme tegelikult harjunud seal nende mudelitega, mis me oleme siis Eestis näinud. Ma võin julgelt öelda, et see oli hoopis teine tase. Ja kindlasti midagi uut meie turul, nii et vaatame, loodame, et Aldol läheb selle Morelo maale toomisega hästi. No nüüd ma saan näidata seda üks esimesi Morelosi, mis siis kunagi on toodetud ja ma sain aru, et Morelo ostis selle endale tagasi. Ongi, isegi number on number 1. Ostis selle tagasi suure raha eest ja pani endale siia muuseumisse. Ja ma saan tegelikult seda näidata seest. See on palass. Et noh, üldkuju nagu ei olegi palju muutunud, aga noh, muidugi see facelift on vähe midagi muud. Ja vaatame sisse ka. Iveco peale, manual, ees voodiga. No kõik on ikka nagu retro on, vaata. Muidu kontseptsioon on suht sarnane, aga päris avar on. Põrand on vetrub. Vetrub, jah? Jaa, siit ma tunnen juba. Minu all vetrub eriti. King, mis see siis? Queen Bed ja... No on küll retro. Pole midagi öelda. Vaata juba lampi. Jah, et tänapäevalgi ei ole sellist vägevat kordi disaini mõnedel, jah. Kas oli äkki 2010 aasta auto või? No ja nüüd vaata seda. Disaini mõttes on ikka edasiminek, ei ole midagi öelda.
aga lähme siis tagasi autosse ja hakkame siis sõitma, sest 400 kilomeetrit on veel meil Niismann ja Bishopi tehasesse ja homme ootab meid seal korralik tehasetuur ja pidu ja siis me saame juba hakata koju sõitma, aga lähme hakkame jalutama auto juurde ja vaatame, mis Aldo arvab tänasest päevast. Mina igal juhul jään rahule ja ma ei ole pettunud selles, mis ma siin nägin, sest et ma olin juba YouTube'is ja erinevates televisioonikanalites näinud tegelikult seda tootmist, neid autosi ja olin juba tegelikult juba silma peale pannud siia mõnele mudelile. Nii et nüüd on siit ainult vaja kuidagi endale see maha müüa. See on kõige keerulisem. Teistele asju müüa on oluliselt lihtsam kui endale, nii et vaatame, mis elu toob. No nii, näita mulle, kuidas see luuk lahti käib. Vaatame, tegelikult me ei saanud ju seda. Seda vist ei saagi lahti kuidagi, aga siin on tegelikult süke. Oota, ära vajuta. Mis siin on? Siuke tunned, et mingi kõrgendus on ju? Ei, ta oli näed siin. Näed selle koha peal kuskil. Hops, nägid? Ja tuli. Saingi lahti. Jah? Siuke suht vargakindel lahendus. Aga siin on ruumi küll või? Pane kinni. Ja siis ta käib ja siis ta lahti ei tule enam. Appi, läks pimedaks. Saad aru, ta pani tuled ka kustu ju. Siuke klaustrofoobia tuli jah. No, vaataks Saksa pensionärid kogusid, ajasid oma palassid rivvi ja ajasid oma minid välja. Need lähevad linna peale laiema. No täiesti haige. See on tegelikult päris suur kontrast meie pensionäridega. Aga noh, siin meie siis täna öösel aega veetsime põhimõtteliselt. Oli selline parkla, me sõidame siit välja ja siis laseme vana vee välja ja paneme uue sisse. Seni kuni see laager kokku pannakse, teen natuke tööd ka ja näed juba siin mehed tulevad, viivad oma prügi minema. Kus prügikast on? Ei tea, mul on otsa. Kui üles leiad, siis on äge. Täna on täitsa tühi, eile oli täitsa äärn täis igast autosi. Tundub, et Ain veel magab. Need on need Eesti pensionäärid, ma vaatasin seal need Saksa pensionääre, kes seal... Naeratage, et siis te olete ka videosid. Jah, see läheb YouTube'i sisse, nii et sealt välja ei saa enam. Tule sina ka siia. Villi, sinust saab ka. Sina saad ka staariks. Jah, saad ka. Jah. Jäta see muidugi Martin selle lugu. Mehed käisid kohati väikse kebaabi söömas. Kas on, sa jõudsid ära süüa selle või? Veel käib lõppringi, aga see oli suur. Pildid on olemas, pärast saab vaadata. Ja, me tegelikult tulime ju sealt Morelo tehasest, on ju. Ja nüüd meil oli vaja Polchi saada, mis on siis Niismann ja Bishop tehas. Ja siis põhimõtteliselt me olemegi teel sinna. Me peaaegu oleme kohal, mingi 20 kilti on jäänud, aga põikasime ühest väikelinnast läbi, mille nime ma teile öelda ei oska. Aga igavene kihvt, siin on mingid kirikud, lossid, võllud. Parkisime auto apteeki ette. Vaatame, kas buss on alles üldse.